Hello, nan dam cio hna maw? John Tipil Khrihfabu CE Department aiawh in nan kut kan tlaih hna. Kan fale kan naule pawl a lamkip in duhnung tein ṭhancho khawh nakhnga nu le pa le pawngkam hi kan biapi tuk. Cucaah kan fale zeitindah kan zohkhenh, kan cawnpiak, kan pehtlaih hna lai ti he pehtlai in CE Department nih hi parenting education hi kan sernak a si. Atu i an cawnpiaktu ding cu Pastor Dr. Siang Chin Ṭial a si lai i kan zapi zohṭi ding le ngaiṭi ding in kan sawm hna. Nulepa hna kan fale caah a biapi taktakmi pakhat cu thazaang pek thiamnak a si. Tuzingka caan ah caan tawite chung thazaang lakṭi dingin kan sawm hna. Thazaang peknak kan timi hi ngakchia ca lawngah si loin upa hna hmanh nih kan herh ngaingaimi a rak si. Thazaang peknak nih a chuahtermi cu lungṭhawnnak le mah le mah zumhngamnak a si. Laimi cheukhat, nulepa cheukhat hna cu kan fale hna nih thil an tuah sual tikah sik colh le velh colh a hmangmi nulepa tampi kan rak um. Hika zawn te ah fak deuh tein hun ruah dingin chim ka duhmi cu kan fale hna nih tahchunhnak ah hrai an khuai sual tikah an nunnak ah ṭihnak phunhnih a um tiah mifim mi nih an kan cawnpiak i a pakhatnak cu an khuai sualmi sining cungah khan ṭihnak pakhat an ngei. A pahnihnak cu an khuai ruangah kan nu le kan pa nih an kan si sual hnga maw timi ṭihnak feeling pakhat an ngei i hika zawn ah feeling pahnih ṭihnak pahnih an ngei. Hi bantuk lio caan ah an hun khuai tikah nu le pa hna nih hun velh colh tikah hin cu an ṭihnak cu aa chap chin i an thinlung hi rawhralnak lei ah kar a hlanpi hna ti kha mifim mi nih an kan cawnpiakmi a si. Hrai an khuai sual tikah cu an ṭihnak pahnih cu an ri ready cang sihmanhsehlaw sik lo le velh loin khuai sualmi cungah cun a poi lo tiah thazaang kan pek hna si ahcun cu an ṭihmi phun hnih chungin an luat caah nulepa cungah zumhngamnak an ngei chinchin i tlaihchannak an ngei chinchin. Cucaah kan fale hna nih thil an tuah sual tikah sik colh le velh colh le mawhchiat colh si loin a ruangte zong hngalhpiak kha biapi taktakmi a si. Amah belte tuah sual si loin tuah hramhram a si ahcun ṭha tein cawnpiak ding kha nulepa rian a rak si. Thazaang peknak hi mi zeimaw nih cun zeihmanh lo pi ah kan rak ruah ṭheo tawn. Nulepa cheukhat cu thazaang pek thiam cu chim lo, kan fale cungah kan chim ṭheomi bia cu zeihmanh san na tlai lo, nangmah hi zei pipa na si lai lo ti kha kan hman ṭheo tawn. Cu bia cu biatawite a si natein kan fale caah an nun chung ca tiangin a zunh hna ti kha kan hngalh awk a si. Thazaang peknak he ṭhen awk a ṭha lomi cu thangṭhatnak a rak si. Kan fale hna nih thil an rak tuah khawh tikah kan thangṭhat lengmang hna ding kha biapi taktakmi a si. Thil an tuah khawhmi cung te ah khan cucu fiang te zong in kan thangṭhatnak hna kha kan langhter a hau i tahchunhnak in kan chim a si ahcun ca ṭha tein na zoh caah na fim tuk, na thiam tuk ti kha kan chim lengmang a hau. Inn ṭha tein na phiah caah na thiam tuk, na fim tuk ti kha kan chim lengmang a hau. Amah belte pakhat kan i ralrin awk a herhmi cu kan thangṭhat hna tikah hin na thiam tuk ti peng le na ti kho tuk ti peng kha a ṭha tukmi a si ko natein minung kan timi hi zatlaknak le sunghnak zong tonphung a si caah minung kan karhlannak ah hin sungh phung zong a si. Pakhatnak peng lawngte zong ngah kha a si thiam lo. Cucaah sungh caan tik zongah hin in khawhnak ngeih ding a si zia le i zuam a herh zia kha fiang tein kan chimh hna a hau. Cuti kan chimh hna lo ahcun ka thiam bik, ka ṭha tuk ti lawng tein an i nunpi ahcun sunghnak an ton tikah a inn zia an thiam lai lo. Cucaah kan thangṭhat hna kan ti tikah hin zuam duhnak thinlung an ngeihnak ding ah le lungsaunak an ngeihnak ding le sunghnak an ton tik zongah thawh ṭhan khawhnak nun an ngeihnak ding kha nulepa hna nih ṭha tein thazaang kan pek hna a herh. Kan fale hna sinah kan hman bak lo dingmi sining pakhat cu midang fale he tahchunh lo ding a si. I zuam tiah kan ti hna lioah anih fa cu pakhatnak a ngah i nang cu ti bantuk kha kan fale cungah kan hman lo ding a biapi taktakmi a si. Thazaang kan pek hna tikah ṭha te tu in midang he cuaithlai loin tahchunh loin anmah tein. An i zuamnak ding tu kha thazaang kan pek hna ding a si. Thazaang peknak kan timi hi fale hna nih an rak herh taktakmi a si caah thazaang kan pek lengmang hna ding kha cucu nihin ni ah nu le pa hna nih fak deuh tein le biapi deuh in kan fale sinah kan hman dingmi bia a si. Thazaang kan pek thiam hna ahcun kan fale hna hi mah le mah zumhngamnak an ngei lai i lungṭhawnnak an ngei lai i zuam duhnak lungthin an ngei lai. Cucu innchungkhar khar ca lawngah si loin kan miphun ca tiang in theitlai ṭha kan zun dingmi a si ti tiang kha ruat bu tein kan fale hna hi thazaang pek thiam hna usih ti kha tuzing ah chim ka duhmi a si. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Phaizarh zongah a peh um ṭhan rih lai caah mahka hmun hin rak zoh ṭhan ding in kan in sawm ṭhan hna. Kan i lawm.